tuhod. Gulo na ito, ang gulo ng buhay nyo. Yung paa mo napunta na sa ulo, sa siko, kung saan nang galing yung paa mo. Isa pa, isa pa. Ready? Ulo. O, ulo mo. Asi ulo mo. O, asi ulo ba yung ulo? Isa pa. Paa. Tuhod. Kupyangera kasi. Balikat. Ulo. Alam mo na? Alam na? Alam mo na? Ay, isa pa, isa pa. Ready? Paa. Tuhod. Balikat. Batok. Go! Batok! Batok! Woo! Batok kasi batok. Yan. Okay, sabay, sabay. Ready? Magtatanggal na tayo. Kung sino magkakamali, tatanggalin na natin. Okay, ready? Paa. Muka. Paa. Muka. Paa. Muka. Ay, isa. Muka. Paa. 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 Muka. Sino pa natatanggal? Lahat sila tanggal. Wala naman tumatama eh. Okay, sabay-sabay. Ready? Ilong! Oh. Ready? Ilang, ilang, ilang. Siko, go!